Croeso nôl I chi ac I ni nôl yn y gegin. Mae'n wastad croeso fan hyn. Catrin, beth sydd I bwdin? Wel, rhywbeth bach melys I orffen. So, y tisiynnau siocled gwyn a mefus sydd ni. A blondies mae rai ni gael nhw yn hydrach na'r brownies gan maen nhw wedi cael ei wneud o siocled gwyn. Enw da. Felly, mae'r mefus oedd oes yn ei tymor ar hyn o bryd. A mae rhyw 275 gram fan hyn wedi dorri mewn I giwbiau bach, os gallwch chi weld. Maen nhw'n iawn, ydyn nhw. Ydyn, a chmod, maen nhw'n hyfryd. Maen nhw'n digon melys I fod yn onest, ond ni yn mynd I ychwanegu chydig o siwgr I nhw nawr, gan bod ni moyn neud rhyw fath o jam I fynd yn y disien. Felly, wych 10 gram yn mynd mewn, a na ges I eisiau hwnna nawr I ddod i'r berw a'i mydferwi am ryw 10 munud tan bod e'n dechrau tewhau. Ti'n gan sgiliau toelli fi unwaith eto yn does? Rôl arall dy ti fan hyn os, ie. Felly, gadael hwnna I goginio, a fel fi'n gweud, gadael e oeri hefyd yn ddelfrydol cyn I ni ddechrau'r cam nesaf. Felly, ewn ni mlaen i'r disien nawr te, neu'r blondi fel o'n i'n gweud. A lot o siwgr brown sy'n mynd mewn I hwn nawr, gan bod e'n wneud teisen meddal iawn, a wrth gwrs mae blas fwy caramel i'r siwgr hyn, gan bod e'n fwy brown, ynddo fe? Felly, os ydych chi, enghraifft I gadael ddyn nghofio prynu siwgr brown, fysa siwgr gwyn o ryw fath yn neud, os chdi'n... Ti ddim yn mynd I gael yr un canlyniad I fod yn onest. Siwgr brown, golau a tywyll, iawn, ynddo fe? Ond I fod yn onest, so ti'n mynd I gael yr un canlyniad gan bod mae e'n lot fwy meddal a ti'n mynd I newid y deisien. Bydde fe dal yn blasu'n hyfryd, ond os bydde fe'n well cadw at yr sait os galle ti, felly eisiau ti fe mas Mae'n ôl I siop eto. Ti'n drws nesaf I ti. Felly, reit, so fel ni'n gweud, oedd lot o siwgr dim yn mynd fanna, 275 gram o'r siwgr brown meddal, a wedyn 180 gram o'r menyn wedi toddi a oeri fanna yn mynd mewn. A na ges I eisiau ni wneud nawr yw chwipio hwnna I gyd tan bod e'n dechrau dod o'i gilydd. Nawr, mae'r peiriant yn gret, mae'n ni adael, ond eto, jyst synyddiwch bowlen a llwy bren yn iawn hefyd. Tin wedi leino fan hyn. Nawr, mae'r rhain yn torri lan I ryw 9 neu 12 blocyn bach. Maen nhw yn weddol melys, yn wedig os I chi'n rhoi nhw'r plant, felly bydde fe'n syniad torri nhw'n llai. Maen nhw'n dipyn o faint I fod yn deg. Ydyn. Pa'n o? Neis ar gyfer y picnic, ond fel ni'n gweud, tin sgwar, 20 cm, digon trwch dofn te, a gweilod rhydd eto, papur gwrsaim hefyd yn mynd mewn fanna. Felly, rhaid, I ni'n barod nawr te I ychwanegu'r wyau. A eto, mae eisiau ychwanegu'r un araf fach, 2 wy yn mynd mewn fan hyn nawr. A fel bod ni'n neud teisen I fod yn onest, ynddo fe? A rhoi fewn yn ofalus, tamed wrth damed. Ychwanegu yn araf fach, ynddo fe? Ond ebeth sy'n helpu yw bod y menyn wedi oeri, ynddo fe? Achos os mae'r wyau yn mynd I gael ei ychwanegu, mae'r bod hwnna'n dwy, mae fe'n mynd I wahanu, ynddo fe, t'mo? Felly mae hwnna I gyd wedi mynd mewn fanna dyn ni. A na beth sy'n gret fan hyn yw, dim eisiau ychwanegu gormod o air fel bod ni yn neud sbwng arferol, achos mae e'n cymysgedd lot fwy trwm yn dywe. Felly mae hwnna I gyd ydy, drwchus fanna, lyflu. A felly 200 gram o flawd plaim a 1 llwy de o'r powdr codi wedi mynd mewn. A wedyn, 180 gram, neu falle bach llai ar ôl I ti fwyta. Ges I flas bach yn yr egwyl, do. Yn mynd mewn. Neu siŵr bod o'n jocled o safon o'n I. Felly, ie, a na gyd yw hwnna wedyn, yw cymysgu hwnna. So darnau bach I wedi prynu fanna nawr. Neu gallwch chi brynu baryn, torri ei fyny, mewn I ddarnau. Mae hwnna'n syniad eitha neis. Sut ti'n gwybod hwn yn barod? Jyst i'r rhan o'r llosgi? Mae e wedi dod i'r berw, ond y peth sy'n eisiau ni wneud nawr yw I fyd ferwiau. Felly gadael e I goginio'n araf fach a tewhau. A felly mae hwnna'n cymryd rhyw 10 munud I fod yn onest. Ond gadewon ni efo yna, jyst I fi gael dangos I chi nawr beth yw'r cam nesaf. Felly unwaith mae hwn di gymysgu I gyd, mae eisiau rhoi yn y tin. Mae dynnu'r ffwrn yn cynnesu'n barod, ni gyd yn gwybod pa mor bwysig mae hwnna. Mae hwnna arno ar 180 °C nwy 4. A bod hwnna'n gynnes yn barod I goginio yn syth. Felly, lot o siocled gwyn yn mynd fan hyn. Fi yn dwlu ar siocled. Ond di ma nis. Mae'n wahanol yn dweud. Felly, wel... Yn anodd i'n gael o, mae'n change o'ch ni. Ydy, achos falle bod yna bobl yn byta mwy o siocled gwyn I gymharu a siocled tywyll neu llath, ond gwyn ddim mor
Sa'n un sy'n bita fe mor aml â ni. A mae e'n mynd wrth gwrs yn neis gyda'r mefus a hefyd bach fwy ysgaf ar gyfer amser un o'r flwyddyn falle, ynddo fe? Achos mae lot o bobl ddim yn rili bwyta siocled, fi'n sylwi ta beth yn y tywydd twym, ynddo fe? Felly, fel o'n i'n gweud, gobeithio bod hwnna wedi... Wan wedi wneud... Wedi tewhau ychydig nawr, ynddo fe? Ond felly, unwaith mae hwnna wedi oeri, sicrhewch ne, felly yn effeithio 10 munud newid arach, wedi trwchu a di oeri. A oeri, mae e fel jam, i fod yn onest. Mae hwnna i gyd yn mynd ar ben y deisian wedyn. Na i ddim roi'r cyfan mewn nawr. Mae'n codi dipyn lle, chos mae'n eitha tenna, neu ddim mor drwchus neu ddisgwyl ar y gwylod. Ydy, as mae'r pwdwr codi di mynd mewn hefyd nawr, ynddo fe, felly mae hwnna fanna. A fel ni'n gweud, yn y ffwrn, 180 Celsius nwy 4, rhyw 40 munud, ond eto mae'n well coginio'r brownie ychydig yn llai neu goginio fe. Nawr te, Mae hein ydy'r canlyniad. nhw nawr. Os mae eisiau chi flasu nawr te. Ti ddod i gyd drosodd? copa fyna, wain. Na ti'r un mwyaf. Iawn, hwnna chdi mwyaf. Diolch yn fawr iawn. Mae'n gwynto'n hyfryd. Dwi'n amdani. Ni weld. Disgled flas i eisiau nawr. Ie. O. A na gyd fi wedi wneud yw addurnod y mefus bach ffres fanna, bach o siocled ychwanegol. Dwi'n methu siarad. A hwn yn hollol hyfryd. Mae'r cranc awn hyfryd iawn. Diolch yn fawr, ti'n sbwylio ni unwaith eto. Gwyad yn neis iawn. Diolch. Diolch yn fawr.